Iyi ni radiyo ijwi ry'Amerika. radiyo ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu Burundi mutwumvira ku mirongo migufi ya shortwave ku metero 19 na 22. Mu Rwanda turi kuri FM 104 n'ibice bitatu no kuri FM 88 n'ibice bitatu ya radiyo inshuti ya bose. Mwiriwe inshuti mwese muduteze amatwi. Nifite niyo ngabo abaramutse abaha ikaze mu makuru y'aka kanya. Mu Burundi sentare nkuru ya Ntahangwa yafashe ingingo yo kugabanya igihano cari cafatiwe Jemer Rukuki, umwe mu baharanira agateka kazi na muntu. Igihano cavuye ku gifungo c'imyaka 32 gishigwa ku gifungo c'umwaka umwe. Bamwe mu bakurikiranira hafi agateka kazi na muntu barashima iyo ngingo. Ni intango, reka turabe nibikurikira. Hari abandi bantu batandukanye, abantu batavuga rumwe na leta baguma bafatwa, bicwa, bapfungwa, bahohoterwa. Twizere ko leta igiye guhindura ingendo nabo ntibasubire guhohoterwa. Uyo ni Maître Dieudonné Bashirahishize atwara urunani Kavib ko bashikiriza amanza baharanira agateka kazi na muntu. Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi yasubiye kugendera igisagara ca Goma kuva ku munsi wa gatandatu w'indwi turangije. Ishirahamwe riharanira ubwigenge bw'itangazamakuru ku isi CPG bisaba umuryango w'ubumwe bw'uburaya kubandanya kuremera leta y'u Burundi kugira yubahirize uburenganzira bw'abamenyesha makuru. Abanya-Ethiopia batoye uyu munsi kuwa mbere muco leta yisigeragezwa rya mbere ry'amatora yigenga kandi ataho ahengamiye mu gihugu, mu gihe mu ntara ya Tigre mu buraruko bw'igihugu abandanya kubera intambara. Perezida yavuye mu matora mu gihugu ca Iran Ebrahim Raisi yatangaje ko atazobonana na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden. Idonido ry'amakuru avugwa hirya no hino ku isi. Umuryango w'ubumwe bw'uburaya wafatiye ibihano by'inyongera igihugu ca Belarusiya. Thomas Kamilindi araduha ibindi. Inama y'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'Uburayi yemeje ibi bihano ku bandi bantu ku giti cyabo 78 n'ibigo bya leta 8. Aba bantu ntibashobora kubona visa zo kujya mu bihugu by'Uburayi. Imitungo bahafite nayo igomba gufatirwa. Ibihugu by'Uburayi bibujijwe guha inguzanyo z'imari leta ya Bielorusiya ubwayo, banki nkuru y'igihugu cya Bielorusiya n'izindi banki leta ya Bielorusiya ifitemo imigabane myinshi. Ntibishobora kandi kugurisha muri Bielorusiya ibikenerwa byose n'inganda zitabi, intwaro kugera no ku ntwaro zo guhiga n'iza siporo, no kugura muri Bielorusiya iby'amafumbire akoreshwa mu buhinzi n'ibikomoka kuri peteroli. Ibi byose byatewe n'icyemezo cya leta ya Bielorusiya cyo kuyobya indege ya gisivili ya sosiyete yo muri Ireland yari itwaye abagenzi ku itariki ya 23 y'ukwa gatanu gushize. Yavaga mu murwa mukuru w'Ubugereki Athens yerekeza mu murwa mukuru wa Lithuania Vilnius. Indege y'intambara ya Bielorusiya yayijyanye mu murwa mukuru wa Bielorusiya Minsk kugira ngo babashe guta muri yombi umunyamakuru utavuga rumwe na leta ya Bielorusiya n'umukobwa w'inshuti ye bari bayirimo. Umuryango w'Uburayi wari warafatiye ibindi bihano bwa mbere abantu 88 bo mu butegetsi bwa Bielorusiya barimo Perezida Lukashenko ubwe. Urakoze Thomas. Ishirahamwe riharanira ubwigenge bw'itangazamakuru ku isi CPG risaba umuryango w'ubumwe bw'uburaya kubandanya kuremera leta y'u Burundi kugira yubahirize uburenganzira bw'abamenyesha makuru. Thomas Kamilindi ndarabiducira ku mayanga. CPJ ni rimwe mu mashyirahamwe 12 yandikiye umuryango w'ubumwe bw'Uburayi ibaruwa imwe ku burenganzira bwa muntu muri rusange mu Burundi. Ku gice kirebana n'itangazamakuru by'umwihariko, CPJ iravuga ko mu mwaka Perezida Ndayishimiye amaze ku butegetsi hahindutse utuntu duke cyane. Turimo guha imbabazi abanyamakuru 4 b'ikinyamakuru cyigenga Iwacu bari bafunze kuva mu 2019 no gutangiza ibiganiro n'abahagarariye ibitangazamakuru mu Burundi. CPJ irakomeza iti leta y'u Burundi ihora yizeza impinduka. Nyamara mu binyamakuru byafunzwe mu 2015 Radio Bonesha niyo yonyine yongeye gufungura. Radio y'Abongereza BBC na Radio Ijwi ry'Amerika ziracyafunze kuva mu 2018.
CPJ ikomeza ivuga ko nta bwisanzure ibinyamakuru byigenga bike cyane bigikora mu Burundi bifite, ubwabyo byibuza gukora umwuga neza kubera gutinya ingaruka mbi, ibyo bita autocensure mu rurimi rw'igifaransa. CPJ kandi ita abanyamakuru ntibasiba guterwa ubwoba no gutotezwa na guverinoma n'abayobozi b'ishyaka riri ku butegetsi. Nta hanyeti igaragara yigeze ikorwa ku izimira ry'umunyamakuru w'ikinyamakuru Iwacu Jean Bigirimana mu 2016 no ku rindi hohotera rikorerwa abanyamakuru mu Burundi. CPJ n'indi miryango bafatanyije barasaba rero umuryango w'Uburayi kubanza kureba neza ibi byose mbere yo gukuraho ibihano wafatiye Uburundi. Ibaruwa yabo turayigarukaho mu kanya ku buryo burambuye. Tugushimire Thomas. Abanya-Ethiopia batoye uyu munsi kuwa mbere muco leta yisigeragezwa rya mbere ry'amatora yigenga kandi atahengamiye mu gihugu, ugiye mu ntara ya Tigre mu buraruko bw'igihugu habandanya kubera intambara. Eugenie Mukankusi araduha ibindi kuri iyi nkuru. Izuba ryagiye kurasa, abantu amagana bamaze gutonda imirongo ku biro by'amatora. Imbere mu biro by'amatora abakozi bashinzwe amatora barimo gutanga amabwiriza yo gutora, bibutsa abantu ko bashobora guhitamo ishyaka iryo ari ryo ryose. Indorerezi y'ishyaka Prosperity riri ku butegetsi ku biro bimwe by'amatora, Oding Woli yavuze ko yiteze ko amatora yitabirwa n'abantu benshi kurusha irindi tora iryo ari ryo ryose ryari ryabanje. Yabaye nk'usubiramo amagambo ya Minisitiri w'Intebe Abiy Ahmed wavuze ko itora rizaba mu mutekano kandi rikaba irya mbere ryisanzuye kandi ritabogamye igihugu kigerageje. Ku biro bimwe by'amatora kandi hari umwuka w'ibyishimo nubwo hari imirongo miremire. Cyakora ku maduka hacuruza ikawa mu mpera z'icyumweru, bamwe mu banya-Ethiopia bavugaga ko batari butore. Itora baryitaga ikinamico. Bakomoka mu ntara ya Tigray mu majyaruguru y'igihugu kandi ntibashatse ko amajwi yabo afatwa ku mpamvu z'umutekano. Kuva mu kwezi kwa 11 iyo ntara iri mu ntambara n'ingabo za guverinoma zirwana n'abasirikare b'akarere. Nta tora ryabaye imbere mu ntara ya Tigray kandi amatora yanasubitswe mu tundi duce twinshi tw'igihugu. Ku biro by'amatora bamwe mu ndorerezi banavuze ko hari ibibazo by'ibikoresho. Hamwe ntihari amakarita y'itora nyuma y'amasaha menshi ibiro bifunguye. Havuzwe no kurenga ku mabwiriza nko kuba abakandida bavuganiraga n'abaje gutora hafi y'ibiro by'amatora. Tugushimire Eugenie kuri iyo nkuru. Perezida yavuye mu matora mu gihugu ca Iran Ebrahim Raisi yatangaje ko atazobonana na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden. Mu kiganiro agiriye kuri televiziyo, Perezida Raisi yamenyesheje kandi ko atazoganira nawe ku vyerekeye umugambi w'igihugu ciwe werekeye ibigwanisho missile ballistique hamwe n'uko ico gihugu gifasha abagwanyi bo mu karere kirimwo. Yabitangaje nyuma ko atsinze n'amajwi menshi cyane amatora yabaye mu ndwi irangiye. Abajijwe ku ruhara yagize mu yicwa ikivunga ry'abantu bagera ku 5,000 mu mwaka w'igihumbi 1988, Raisi yavuze ko ari umuntu aharanira agateka kazina muntu. Tangaje ko Amerika itegerezwa gukuraho ibihano yafatiye igihugu ciwe. Yabitangaje mu kiganiro ca mbere yahaye abamenyesha makuru inyuma y'amatora yabaye ku munsi wa gatanu w'indwi turangije. Uwari yahiganywe na Raisi mu matora Abdel Nasser Hemati yari yatangaje igihe ariko ariyamamaza ko yifuza kubonana na Perezida Biden. Ndetse abategetsi ba leta ya Amerika bishyuye buno nyene ku vyatangajwe na Ebrahim Raisi. Niwe mukuru w'igihugu wa mbere wa Iran azoba yafatiwe ibihano na leta ya Amerika imbere yuko ashikira icesa amabanga yiwe. Yafatiwe ivyo bihano igihe ari umukuru w'urwego rujejwe ubutungane muri Iran rwanebaguwe n'amakungu. Raisi arashigikiwe bikomeye n'umutegetsi kizigenza wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Intsinzi yiwe yaranzwe n'igitigiri kiri hasi cyane c'abitavye amatora mu bitari bwabe mu mateka ya Iran. Ayo yaramwamwe mu makuru avuga hirya no hino ku isi. Radio Ijwi rya Amerika ibandanya kubashikiriza ibiganiro byaryo mu Kirundi no mu Kinyarwanda i Washington DC. Ushobora kandi no kudukurikirana kuri Facebook no ku kibanza cyacu cya internet aricyo www.radio akaburungu yacu VOA akaburungu.com. Mukanya amakuru mu karere k'ibiyaga binini. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga binini. Ubutungane bw'u Burundi bwafashe ingingo yo kugabanya igihano cyari cyakatiwe umwe mu baharanira agateka kazina muntu Janelle Kuki.
yari yafashwe arapfungwa mu mwaka wa 2018 yagirizwa guhungabanya umutekano w'igihugu. Igihano ciwe cavuye ku myaka 32 gishirwa ko gupfungwa umwaka umwe. Inkuru y'idonido na mugenzi wacu Pierre Claver niyo nkuru. Amakuru y'ijwi ry'Amerika ryaronse nuko ingingo yo kugabanya igihano ca Germain Rukuki yagiye habona kuri uyu wa mbere muri sentare nkuru ya Ntahangwa igisata c'iyungururizo. Germain Rukuki yakoreye ishirahamwe rihani agateka kazina muntu akatse Burundi, yaramaze imyaka hafi 3 aciriwe gufungwa imyaka 32 ku vyaha byo guhungabanya umutekano w'igihugu no kugarariza ubutegetsi. Ico nico gihano gikomeye cari kimaze guhabwa uharanira agateka kazina muntu kuva Burundi bwikukira. Muri bagenzi we basangiye urugamba rwo guharanira agateka kazina muntu nka Maître Dieudonné Bashirayishize atwara urunani Kavibe akamweme Nikose. Bashirayishize yaganiriye n'ijwi ry'Amerika yari mu buhungiro. Umunezero wo kubona umuntu yarafashwe mpiri igihe kitari gito, umuntu haranira agateka kazina muntu yaramaze imyaka itari mike mu bunyororo kubera karenganyo, asubiye kuronka umwizero wuko vuba agiye gusohoka ibohero. Nta cyaha Rukuki yari yarakoze cari gutuma apfungwa. Ikintu conyene bamwagiriza nuko yakorana n'amashirahamwe haranira agateka kazina muntu. Nk'iyo myaka yaramaze mu munyororo azira ubusa ntihagire ubundi muntu azosubira kuyimaramwo. Igihe yafatwa mu mwaka wa 2017 igipolisi c'u Burundi cabanje gusaka iwe mu gisagara ca Bujumbura. Mu nyuma igipolisi cerekanye impapuro casibuye ko arizo Rukuki yakoresha mu gukorana n'abashatse gutembagaza ubutegetsi hamwe n'abashaka guhungabanya umutekano w'igihugu. Ico gihe abaharanira agateka kazina muntu bigenga nka bose bari baramaze guhunga igihugu. Maître Bashirayishize yakurikiranye cyane iyo dossier, asigura ko ugufata Rukuki kari kabaye nk'agashavu k'ubutegetsi kubera ukubura abatwara ishirahamwe ACAT yakorera. Guharanira agateka kazina muntu rero kugira ivyiyumviro vyo guharanira ineza ya bose udaharanira iy'utwara si icaha gishobora gutuma umuntu apfungwa ngo akatirwa umunyororo w'imyaka 30 n'ingahe. Ni intango, reka turabe nibikurikira. Hari abandi bantu batandukanye, abantu batavuga rumwe na leta baguma bafatwa, bicwa, bapfungwa, bahohotegwa. Twizere ko leta igiye guhindura ingendo nabo ntibasubire guhohoterwa. Ababuranira Germain Rukuki bemeza ko ari ingingo nziza, naho kuri bo yajitevye. Gusa birinze kuvuga byinshi, bakemeza ko barindiriye ko bahabwa ikopi y'iyo ngingo. Ico bikoze bavuga ko bari bashimye kwitura sentare na inyuzwa mu gisata ca Gatamburamanza kuko basanze hari amategeko ajanye n'iburanishwa ry'imanza atari yakurikijwe igihe gwaburanishwa muri sentare ya mbere. Umushikirizamanza yari yagirije Rukuki ivyaha byinshi harimwo kuja mu bikorwa vy'ubugumutsi, guhungabanya umutekano no gutuma leta itakaza icizere mu bantu mu ntumbero yo kwitembagaza n'ibindi. Ivyo ngo yabicisha mu kubandanya yegeranya uburyo buvuye mu mahanga bwo gushigikira ibikorwa by'ubugumutsi. Ingingo nshasha igabanya igihano ca Rukuki yerekana ko haragahaze mu vyemezo vy'uko ivyo vyaha byose vyakozwe, maze sentare itegeka ko igihano kigabanuka gushika ku mwaka wo gufungwa n'ihadabu y'ibihumbi 50 vy'amarundi. Maître Dieudonné Bashirayishize atangazwa n'ingene ubutungane bugiye kumenya ukuri inyuma y'imyaka 3. Yikeka ko igihugu coba kiriko kirikundwa kaza ku makungu, ubona ko ubumwe bwa Buraya bwatangaje ko bugiye kuraba ko bwo kuri bihano by'ubutunzi ku Burundi, kuko nkuko userukira ubumwe bwa Buraya yabivuze umukuru w'igihugu ari mu nzira nziza yo kugarukana icizere. Abaharaniye agateka kazina muntu basaba ko n'abandi bafungiye ubusa borekugwa. Sinzi rero ko ubutungane bwikubisa gashi nuko bwakubiswa gashi kubera inyungu bo bariko bararondera mu biganiro n'ishirahamwe y'ubumwe bwa Buraya. Bigaragaza ko umengo nukuresha, ariko igihambaye kwari uko leta idakora iraba amaronko iriko irarondera ku bantu bayifasha, ahubwo ikabohora ubutungane bugatunganiriza bose atankunzi. Abandi baciriwe imanza z'akarenganyo nka bene izo
nta zone zigafutwa nk'uko iza mbere zifuditse, ikore kugira ngo itunganirize bose. N'ishirahamwe Akate Burundi yakorera rirashima iyo ngingo. Yamara Armel Niyongere aritwara yabwiye Ijwi ry'Amerika ko ataragira kugira ico bavuze kuko nabo nyene bakirindiriye ko bahabwa ikopi y'iyo ngingo. Ukurikije uko igitabo mpanavyaha c'u Burundi kivuga, uwuciriwe igihano gito kuco yaramaze afunzwe acabwa uburenganzira bwo kurekugwa. Umwe mu bunganira Rukuki yemeje ko atakindi gikurikira atari uko uyu mugabo w'abana batatu nawe narekugwa. Pierre Claver Niyonkuru, Kigali, kubw'Ijwi ry'Amerika. Urakoze Pierre Claver. Perezida wa Republika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi yasubiye kugendera igisagara cya Goma kuva ku munsi wa gatandatu w'indwi turangiza turutse Ibunia mu ntara ya Ituri, amaze kuva Ibeni Butembo mu buraruko bw'intara ya Kivu yo mu buraruko, aho yemeye kuzana amahoro byanse bikunze. Yasobanuriye abanyagihugu baho icatumye asubiriza abategetsi b'abasivile n'abasirikare. Umumenyesha makuru wacu ari Asanka Darius ari Goma, niyo nkuru dufitiye. Bitewe nuko Perezida wa Republika Felix Antoine Tshisekedi yabasezeye kugarukana igisubizo ku kibazo cy'umutekano, ubwo yahageze ubwa mbere bikaba byaratinze, abaturage bibe nibo baracyafite icyizere ku mutegetsi w'igihugu, bakaba bizera yuko ibyo yavuze imbere y'abanyamakuru n'abaturage byagira akamaro. Kizito Binhangi ni umwe mu bahagarariye societe civile Beni. Kandi dufite icyizere yuko kugera hano kwa Perezida wa Republika biri budufashe kubona amahoro. Nibyo yadusezeye kandi nibyo twifuza. Bashaka yuko umutekano ugaruka, ibyo bya ADF n'ibindi by'inyeshamba birangire kandi amahoro yongere kugaruka, tubeho nk'abandi. Kakure Sasita ni umudepite watoye Rubero mu majyaruguru y'intara ya Kivu. We aravuga ko bidahagije gusura abaturage, perezida na guverinoma ye bashaka ikindi gisubizo gitari cyo kugurana abategetsi b'abasivili n'abasirikare. Igihe umukuru w'igihugu akoze uruzinduko nk'uko, birasaba ko umutekano ugaruka n'ubwicanyi bukarangira, tukumva yuko ADF ntibikiriho. Mbere yuko babigereho neza, birasaba ko perezida asimbura abasirikare, abapolisi n'abandi bashinzwe umutekano bari muri Beni babajyane mu zindi ntara atari Ituri na Kivu ya ruguru, bakazana abandi, kubera ko buri kanya societe civile n'abandi batanga ubuhamya ko hari abaofisiye b'abasirikare bakorana n'inyeshamba. Ahubwo twashakaga yuko perezida yasigara Ibeni cyangwa Bunya ari gutegeka wenyine ingabo. Muri rusange abaturage bafite ibitekerezo bitandukanye ku byerekeye uruzinduko rwa Felix Tshisekedi ukiri Goma kugeza n'ubu. Igihe cy'amatora twagiraga yuko amahoro ari bugaruke hose. Hashize imyaka irenga 20 abantu bari kwicwa, kwibwa no gukubitwa. Kuri njyewe nta kigenda, nta cyahindutse kuva Tshisekedi ari ku butegetsi. Ahora ari kudusezera amahoro, ariko ntacyo twari twabona. Ntabwo azi ko imyaka ye iri gushira. Wewe nta amahoro gusa, yaza ataza ni kimwe. Turashaka amahoro kugira ngo dukomeze gukora akazi kacu. Perezida ari hano, twamubonye ari kujya Ibeni, Butembo n'ahandi, ahora dusezera yuko amahoro azagaruka. Turarindiriye, hamaze imyaka nyinshi nta mahoro tugira. Dufite icyizere yuko icyo kibazo kiri bukemuke ubwo amaze gukora urwo ruzinduko. Ali Asanka Darius, Ijwi ry'Amerika. Bakuzi baradiye Ijwi ry'Amerika mutuye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, turabararika kujya mukurikira ibiganiro byacu ku maradiyo akurikira: Radio Communautaire de la Voix de Mikeno Ibunagana ku murongo wa FM 99.7, Radio Ngoma ya Mani yo mu mujyi wa Baraka kuri FM 88.8, Radio Baraka FM nayo mu mujyi wa Baraka ku murongo wa FM 94.4, Radio Communautaire La Verite ikorera mu mujyi wa Kiwanja kuri FM 99.0. naho ku badukurikira muri mu majyepfo ya Uganda mwakumva ibiganiro byacu kuri Radio Ijwi riyobora Voice of Muhabura ku murongo wa FM 88.9. Ni Radio Ijwi ry'Amerika iminsi yose kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru.
tuze mu Rwanda aho ibitaro vya Kanyinya bivura abagwayi ba COVID-19 byasubiye kuvurirwamwo abagwayi b'iyo ndwara inyuma y'amezi agera kuri 6 byari bimaze vyugawe. Ivyo bitaro vyasubiye kwifashishwa inyuma yo kwiyongera gukabije ko bandura COVID-19 umunsi ku munsi. Asumta Kaboyi aduidonido kuri iyi nkuru. Kubera ubwiyongere budasanzwe bw'abarwayi bashya ba COVID-19 burimo kugaragara mu gihugu cyane cyane mu mujyi wa Kigali, kuva kuri iki cyumweru ibitaro bya Kanyinya biri mu karere ka Nyarugenge byari bimaze amezi 6 bifunze byongeye kwifashishwa mu kwita ku barwayi ba COVID-19. Ibi bitaro bizwi ko ari byo byatangirijwemo igikorwa cyo kuvura COVID-19 byaje gufungwa abarwayi bagabanutse mu gihugu. Abari basigaye bashyirwa mu bitaro bya Nyarugenge biri mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Muganga Nkeshimana Menerasi yabwira Ijwi rya Amerika ko ubwiyongere bwa COVID-19 bushobora kuzatuma n'ibindi bitaro biri hirya no hino mu gihugu bizafungurwa nabyo. Ibyo bigo byombi byafunzwe nta barwayi bashyirimo, urebe imibare yongeye kuzamuka, hamwe na hamwe agomba kongera gufungura bitewe n'umurwayi uhari. Abatarembye bashobora kuvurirwa Kanyinya cyangwa se ahandi muri province hagenewe nabwo COVID, kuko ntabwo tuvanga abarwayi ba COVID n'abarwayi basanzwe mu bitaro. Ese usibye Kanyinya yari yarafunze, hari n'ibindi bigo byo mu ntara byari byarafunzwe nibyo bishobora kongera gufungurwa? Cyane rwose. Kandi dufite ama-treatment center nko ku Kiriba Kihombo barafunze, hari henshi hagiye hafungwa ibigo bivurira abarwayi ba COVID uko bari bagabanutse. Minisiteri y'Ubuzima itangaza ko muri aya mezi abiri ashize umubare w'abandura COVID-19 ugenda urushaho kwiyongera umunsi ku munsi. Imibare itangazwa n'iyi minisiteri igaragaza ko mu mezi abiri gusa umubare w'abanduye COVID-19 wiyongereho 6,583 uvuye ku 23,934 ugera ku 30,517. Umubare w'abarwayi bitabwaho wavuye ku 200 ugera kuri 3,560 mu gihe abarembye bo bikubye kabiri kuva kuri 6 baba 13. Abitabye Imana nabo biyongereho 53 kuko bavuye kuri 326 bagera kuri 379. Muri ukwezi kwa gatandatu ubwo byabaye nk'ibidasanzwe kuko nibwo bwa mbere mu Rwanda hagaragaye abantu 169 banduye umunsi umwe, benshi biganje mu mujyi wa Kigali kuko honyine hari hafite abagera ku 192. Ibitaro bya Nyarugenge nibyo byari bisigaye byita ku barwayi ba COVID-19 nyuma y'aho ibya Kanyinya ndetse na Niboyi muri Kicukiro bifungiwe. Ibi bitaro bya Nyarugenge bifite ibitanda bisaga 130 bishyirwaho indembe za COVID-19 kandi byose byagaragaraga ko ubushobozi bwo kwakira bugenda bushira. Ariyo mpamvu Minisiteri y'Ubuzima yongeye gusubizaho ibitaro bya Kanyinya. Ubu bwiyongere buraba mu gihe umubare w'abakingiwe nabo ukomeje kuba hasi. Minisiteri y'Ubuzima irutse gutangaza ko no mu bakingiwe hamaze kubonekamo abantu 400 banduye COVID-19. Dr. Nkeshimana, umuganga ukurikirana ubuvuzi bwa COVID mu gihugu, nabyo yabibwiye Ijwi rya Amerika. Uzasanga mu bantu bakingiwe bahaye inkingo zombi za COVID-19 niba bakoresha AstraZeneca cyangwa Pfizer, usanga bakingiwe inkingo ebyiri nk'uko ziri recommended. Usanga abarwara ni bakeya, abarwara bakagira ibimenyetso byo kuremba ni bakeya, abapfa bakaba bakeya cyane. Gukingirwa bituma utagira ibyago byo kurwara ujye kwa muganga cyangwa se ngo ube watakariza ubuzima, ariko ntabwo bikubuza guhostinga virusi ngo ube wanayanduza n'abandi. Niyo mpamvu nabo bagomba kubahiriza ingamba kuko barakingiwe yego, ariko bafite inshingano zo kurinda abo nabo, ababyeyi babo, abarimu, abanyeshuri. Minisiteri y'Ubuzima ivuga ko guhera mu kwezi kwa gatatu 2020 abamaze kwandura COVID-19 ari 30,813 mu gihe abamaze gukira bagera ku 26,704. Abakirwaye bo baragera ku 3,727 barimo abasaga 2,900 barwarira mu ngo zabo batarembye, naho bamaze guhitanwa n'iyi ndwara bo baragera kuri 381. Asumta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali. Urakoze Asumta. Tugaruke mu Burundi aho amashirahamwe 12 ari mu mpuzamakungu anegura ishirahamwe ry'ubumwe bwa Buraya kuba rishaka kwirengagiza amabi akorwa mu Burundi hamwe no kudahana kubandanya kwibonekeza muri ico gihugu. Yamara ayandi mashirahamwe ari mu gihugu asanga abavuga ivyo ari abansi biterambere n'ubumwe bw'abarundi. Eroje Wirikaneza ari Nairobi muri Kenya, niyo nkuru adufitiye. Kuri wa mbere yaje kwakirwa na President Evariste Ndayishimiye userukira ubumwe bwa Buraya mu Burundi, yavuze ko mu rugendo yahora muri Brussels ku cicaro c'uwo muryango yahakuye inkuru nziza, nayo siyindi nuko ibihano vyafatiwe Burundi kuva mu mwaka wa 2016 bishobora kuvanwaho.
J'étais venu l'informer en primeur des orientations qui ont été prises dans des groupes de travail internes aux institutions européennes associant naje kumuha amakuru y'umushuhira ko hari ingamba zafashwe n'imigwi itandukanye urikiyemwo ibihugu 27 bigize ubumwe bwa Buraya ku bijanye n'Uburundi mu mpera z'ukwezi guheze. Iyo migwi n'umutima umwe yafashe intumbero yo gukora ku buryo hafutwa ingingo yahagarika imfashanyo zahabwa leta y'u Burundi. Ni intambwe ikomeye kandi hambaye mu myumvire y'abashikiranganje b'ibihugu bya Buraya hamwe n'ibisata bitandukanye. Bose barakurikiranye ibyabaye mu Burundi. Ubwo rero izi ngingo zifatiye ku mpinduka nziza zashizweho n'umukuru w'igihugu mu vyerekeye intwari ibereye igihugu kigengwa n'amategeko hamwe no kubahiriza agateka ka zina muntu. Ces évolutions positives qui ont été initiées par le président de la République en termes de bonne gouvernance et d'état de droit et de droits de l'homme que ces mesures ont été prises. Niko Claude Bocho yabwiye abanyamakuru y'Ibujumbura ahejeje kwakirwa na President Ndayishimiye afise akamwemwe kenshi. Uyu mubonano wahuriranye n'ikete amashirahamwe mpuzamakungu 12 yandikiye umuserukizi mukuru w'umuryango w'ubumwe bwa Buraya n'abashikiranganje y'imigenderanire y'ibihugu bigize iryo shirahamwe. Aya mashirahamwe yakavuga ko ari rushinga n'ukuntu ibihugu bya Buraya bisa n'ibiriko vyirengagiza ihonyango wajyagateka kazina muntu mu bisata bitandukanye hamwe no kudahana kwimakajwe mu gihugu. Rimwe ryose muri ya 12 rifise ico rifatirako kuri izo mpunge Par rapport à la liberté de la presse, nous avons vu une réouverture très limitée. Kubijanye n'itangazamakuru twabonye yugururwa ku rugero ruto cyane rw'ibinyamakuru vy'ubugabe mu 2015. Ijwi rya Amerika na BBC biracugaye kubwa CPJ kandi turarushinga no kubona atamatohoza yigeze aba yizewe kwizimangana ry'umunyamakuru Jean Bigirimana yakorera ikinyamakuru iwacu. Mu byo twatohoje abanyamakuru baterwa ubwoba bagasugerezwa n'indongozi mu ntwaro hamwe n'abo mugambwe uri ku butegetsi. Uruhare rw'abanyamakuru muri kahise batohoza ku bwicanyi ukurya ibiturire n'ibindi bintu bikomeye bifitiye akamaro abarundi biboneka neza ko ubwo bwisanzure atabwo bagifise kandi ubumwe bwa Buraya ntibushobora kwirengagiza uko kuri. Niko Tom Gibson atarukira CPJ Brussels yabwije ijwi rya Amerika. Louis Maje nawe umuyobozi wa Human Rights Watch muri Afrika yo hagati agaruka ku bindi bituma. Pour Human Rights Watch, il faut d'abord que les assassinats et les abus cessent et que leurs auteurs soit traduit en justice. Les médias nationaux ubwicanyi n'ayandi mabi bibwirizwa guhagarara ababikora bagashengezwa mu butungane. Ibinyamakuru byo mu gihugu na mpuzamakungu amashirahamwe yigenga umugwi wawe nutohoza ku Burundi bategerezwa guhabwa uruhusha rwo gukora bidegemvya mu gihugu. Niba ataco leta yosa nk'uko ivyemanga kubera ko abategetsi banse kuva kwizima bagahakana yuko hagira umuntu n'umwe n'uwa kirazira aja gucungera uko agateka kazina muntu kubahirijwe mu Burundi. Niko Maje yaganiriye ijwi rya Amerika avuga ko ino migenderanire hagati y'ubumwe bwa Buraya n'u Burundi. Eveline Butoyi umuvugizi w'umukuru w'igihugu nawe nyene yemeje ko ibiganiro bigeze heza. Ibiganiro hagati ya leta y'u Burundi hamwe n'ishyirahamwe ry'ibihugu by'ubumwe bwa Buraya bigeze heza cyane kuko bariko baja kuri iyo ntumbero yuko nyene ivyo bihano biva mu nzira. Ivyo navyo murazi ko muri politiki bica muri ivyo biganiro bihagaze neza gushika uno musi. Ariko na Bocho baragwa kagaruka. Il y a une étape nécessaire. Hari intambwe ikenewe yatewe n'iyo migwi ibiri navuze y'i Brussels, ariko ivyo ntibihagije. Hategerezwa kuba urwandiko rw'abanyamategeko rukanemezwa. Bizosaba igihe ariko icyangombwa nuko gari ya moshe yamaze kuva mu gituro yarasafutse. Niko Bocho yongeye ko nubwo ibihano by'umwe bwa Buraya bitarakurwaho Burundi mu kiringo c'umwaka Evariste Ndayishimiye amaze ari ku butegetsi buramaze kwinjiza ibitego byinshi. Ntibukiri ku rutonde rw'ibihugu bisuzumwa n'akanama ka ONU kajejwe amahoro n'umutekano kandi akanama k'amahoro n'umutekano k'ubumwe bwa Afurika n'ishirahamwe rya Afurika y'ubuseruko EAC nabo basavye ko ibihano byose vyafatiwe Burundi vyovanwaho. Uburundi bwari bwahariwe ivomo n'amakungu kuva mu 2015 igihe nyakwigendera Pierre Nkurunziza yitoreza ikindi kiringo cateye impari abatavuga rumwe na CNDD-FDD umugambi uri ku butegetsi bemeza n'ubu ko cahonyanze ibwirizwa nshingiro n'amasezerano ya Arusha yabushikanye ku butegetsi mu 2005 inyuma y'imyaka irenga 10 ari umugwi w'inyeshamba ugwanya ubutegetsi bw'ico gihe. Onu yavuze ko injyana zo mwaka wa 2015 zahitanye n'imiburi abantu 1200 ibihumbi biburirwa irengero mu gihe inusu y'umuriyoni bari bahungiye mu bihugu by'akarere ubu hakaba hasigayeyo ababa 300. Eroje Urikaneza, Ijwi rya Amerika. Turabaramukije bakunzi namwe banywanyi b'Ijwi rya Amerika.
mu ntumbero yo kuronka amakuru y'imvaho kandi agezweho dushobora gusangiza n'abanywanyi bose, ni ngombwa ko tubandanya gukorera hamwe mu kuronka amakuru yizewe kandi twosangiza abatwumva. Kubera iyo mvo, Ijwi rya Amerika ribasaba ko mwobandanya kudushikiriza amakuru, amafoto, amavideo y'ibibera aho mutuye, aho mukorera, aho mwiga n'aho mugendera. Mwodushikiriza n'ibindi vyiyumviro n'ivyifuzo mufise byo dufasha kubandanya tubashikira ku nyota y'ibibaraje ishinga mukoresheje urubuga rwa Facebook VOA Radio Yacu canke inomero yacu ya WhatsApp ikurikira *120 2 4 4 1 993. Ijwi rya Amerika ni radio yanyu. Nshuti muduteze amatwi, aha niho dusoreje amakuru